Script bai Kokborok no Eighth Schedule no da noi. Da noi, da noi. Roman script no Eighth Schedule no, Kokborok no Roman script no Eighth Schedule no follow ma khainai. Ma khainai, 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 ma khainai. Hai, hai, hai. Dopha birodhi Rampada Jamatia, hai, hai. Hai, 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 hai. Borom dopha long live. Long live, long live. Roman script long live. Long live, long live. Borom dopha long live. Long live, long live. Roman script long live. Long live, long live. Roman script long live. Long live, long live. Roman script birodhi Rampada Jamatia. Rampada ni bacha. Ni bacha, ni bacha. Rampada ni bacha. Ni bacha, ni bacha. Rampada ni bacha. Ni bacha, ni bacha. Rampada murkho. Murkho, murkho. Rampada murkho. Murkho, murkho. Atul Debbarma ni bacha. Ni bacha, ni bacha. Atul Debbarma ni bacha. Ni bacha, ni bacha. Kokborok no Sixth Schedule o tobono. Tobono, tobono. Kokborok no Sixth Schedule o tobono. Tobono, tobono. Eke choba chole no. Chole no, chole no. Eke choba chole no. Chole no, chole no. Eke choba chole no. Chole no, chole no. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Rampada hai hai. Hai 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 hai. Rampada ni bacha. Ni bacha, ni bacha. Rampada ni bacha. Ni bacha, ni bacha. Atul Debbarma ni bacha. Ni bacha, ni bacha. Atul Debbarma ni bacha. Ni bacha, ni bacha. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra ki. Tipra Motha ki. Tipra Motha ki. Chwng tini chini Killa Bagma Tipra Motha chini party ni wngwi chwng kaisa homchang twi rally khailaijak. O rally khailaimani omono kok, chini Kokborok, chini amani kok. O Kokborok no twiwi bibinno parties rok bibinno rokom babe script suiyani bangwi salaiwi tongo. Oro bisingo bishes khaiwi chini o elakani o amchaini borom gwnang MLA bo sakha Devanagari bai chini Kokborok no swinai. Omo haino chwng selengo, karon Devanagari no kebo siya. Language kwrwi bo bai swikhe chwng kuno somoi kaje nangya. Haikhe chwng oro sao je chwng chini Kokborok bwsano English bai, Ingreji bai script khaiwi jate international o jara tongnai borok bo haino chini bwsano porewi bisleshon khaimana twi hai hwnwi chwng tini khaiwi. O je oro jaga Atul Debbarma, je BJP ni MLA tabuk sorkaro tongnai tei borok gwnang Rampada o amchaini MLA, borok je borok Devanagari okhor hi je tisamano chwng bono pura puri bono chwng protibad khaiwi bono selengo. Omo hai MLA rokno chwng nangya, chini Kokborok ni bwsani birodhi, omo haini bangwino chwng tini oro jaga borokno selengwi chwng kaisa homchang twi protibad misil khailaikha. Tabuk chwng oro jaga o chwng borokni kaisa kuj daha borokni je bwsak bono chwng dahono sogwino chwng oro jaga selengmani chwng khailainai. Chwng omo hai MLA rokno chini borokni bangwi nangya hai hwnwino chwng tini oro chini Killa Bagma Tipra Mothani jotto saktharwi omono selengjagwino chwng tini buthung laijak. Chwng tabuk haini bangwino oro chini je MLA tongnai Atul Debbarma tei borom gwnang chini Rampada Jamatia, chwng bono tabuk jottoni bwskango oro hor khaiwi bono seleng lainai, boni tongmung, boni Kokborok birodhi, bono chwng selengwi chwng oro jaga tini bono daho khailainai, jotono hambai. Rampada rally khailaikha, mane hwnle, tini chwng nugwi tongo sara Tripura rajyo o, chwng dirgo din, dirgo bosor, chini Kokborok no twiwi Eighth Schedule o chwng add khaini bagwi chwng lorai khailaijak, Roman script no twiwi. Bono twiwi chwng nugwi tongo, chini society o, society no divide khlainai, society no orai porai khlainai Rampada Jamatia MLA BJP ni. Tini chwng Rampada Jamatia bai Atul Debbarma no chwng nugwi tongo borok. Belai khe borok dophani against o borok, jekunu jaga khorang tisa o borok. Dophani hamkrai, dophani development, dophani thansa, dophani unity no sob somoi borok divide khlaiwi swbaimani bagwi borok sob somoi no chatiyawi tongo din rat. Hani bagwi no specially tini chwng oppose khaimani, chini Kokborok no chwng school hoite university hoite kwbangma jaga chwng nugwi tongo. Ar 99% no chini borok Roman script no favor khlaiwi. Tamani hwnle Roman script bai chwng swi table chini swithani nursery ni simi university jora. Tei kwbangma doptor, kwbangma department no kwbangma jagao chwng nugo without Roman script chwng cholai maya, chini kolom cholaiya without Roman script. Tini o chwng nugwi tongo Rampada Jamatia bo khud even single sentence phano bo boni khud no Roman script sara bo swi maya. Devanagari no borok sao, Devanagari no borok Kokborok bai chalok khaini hinwi borok dabi khaio. Kintu Devanagari all over the India o tabok bilupto se wngwi tongo. Even Delhi, Mumbai ni borok rok, even Hindi wala rok, Hindi bhasha kok sanai rok phano se Devanagari tabuk cholai liya, sei khibijak, kwchang wngwi thangjak, jora laijak je Devanagari, bo kunu jagao tabuk cholai liya. Hani bagwino chwng nursery ni simi chwng nainai hwnkhe Roman script bai no tabuk chwng porimai wngwi tongo. Omo hai jorao Rampada Jamatia khud boni gari o nugwi naidi, Rampada Jamatia MLA hi swijak, bo boni khud no Rampada Jamatia Roman script bebohar khlai tongo. Bo khud Rampada Jamatia Devanagari swi maya, bo khud Devanagari bhasha samaya, bo khud 3 minute phano bo Devanagari bhasha bai kok sai maya. Jehetu bo jinis ta je bo manya no buino push khlai tongo. Society ni saka o bo mane jobordosti khlaiwi push khlai tongo je Devanagari mananai hwnwi. That means chwng oro jaga no srai srai Rampada Jamatia hai, mane anti borok dopha, anti society, dophano swklwkmani bagwi bo chatiyagwi tongo. Hani bagwino tini chwng by any means, by anyhow, chwng Devanagari no chwng kebengnai, chwng Kokborok no, chwng Roman script no chwng Roman script ni bagwi chwng fight khlainai. Tamani hwnmale without Roman script chini society chwng choliya, chwng Roman script nango. Hani bagwi tini joto student, joto youths, sara Tripura rajyo borok dopharok, Kokborok sanai hoite somosto chini Tiprasa rok, non Kokborok, Kokborok, chini Tiprasa jotono Roman script no favor khlaiwi, joto porinai rok. Hani bagwino chwng Roman script ni bagwi fight khainai, jan ronai, jehetu chwng omo hai Roman script ni birodi je bachanai rokno boni against o chwng songram khlaimani bagwi chwng jotono prostut tongo. Hani bagwino chwng Devanagari no chwng naiya, Roman script ni bagwi joto prokar fight nangmani, joto prokar songram nangmani, obono chwng apply khlainai, chwng choba khlainai. Hani bagwino chwng Devanagari ni bagwino chini jan, chini life chwng rwani bagwi, o borok dophani bagwi, chwng Kokborok ni bagwi Devanagari no chwng choba khainai. Hani bagwino tini chwng sarik jorao chwng o Killa area o chwng rally khaikha, anti borok dopha, anti Kokborok, anti Roman script, je dophano orai porai khlainai, distorted leader Rampada Jamatia, anti borok dopha, anti society no chwng, boni mang no chwng selengo, hani bagwi chwng bono thapla khlaiwi chwng sok laimani bagwi tini chwng prostut, hani bagwi ang jotoni thani o koi muchugo, sara Tripura se sining narwk bai de Rampada Jamatia je emon ekjon bo popular borok dophani sotru hwnwi bo popular. Bo khoroksa professional, bo khoroksa commercial MLA, commercial politician, dophani sotru wngwi society o bachai tongkha. Hani bagwi chwng bono bo hai commercial, anti borok dopha politician no chwng society ni hoite avoid ma khlainai, society ni hoite chwng bono bohiskar ma khainai, chwng bono accept khlai maya omo hai anti borok dopha, dophano swklwknai rokno. Hani bagwi phaide chwng joto bono sok lainai. Tipra Motha! Tipra Motha! Roman! Jotono live o nai tongnai chini Tiprasa borok, Kokborokno hamjaknai. Sound to joto live o nai tongnai chini Tiprasa borok dopha, okra chakra rokno tei sak chalai joto swrwngnai jatino dophano hamjaknai jotono tini chini Killani wngwi chini 13 tarik November 2021 ni sanja jorao jotono no chobani chibai tei hambai yapharo. Kok hwnkhe chwng tini tabuk jorao chini chobao chwng mwnwiso kok kwrwi khe chukya. Kok wngkha chini langma bai kwrwngjak. Hwnkhe kokno chini Kokborokno twi aswk khela khali kheli wngkha chini Tiprasa rokni bagwi. Obo belai chini bagwi hamya wngwi tongmani jorao. Tabuk chwng nukha chini Kokborokno Roman script bai swinani hwnwi je kwbangma waire wai kusung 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 je committee bo khajak kha, tei committee basa commission ni report bo chwng nukha, 70% ni plus no Pabitra Sarkar ni basa commission bo haino chwng report rok chwng nukha. Hingke abono karwi si tabuk haino hai swbaiwi tabukni BJP sarkar je Rampodo Atul Debbarma songni madhyome khlaiwi aro borokno bebohar khaiwi chini Kokborokno Roman script no swkamawi aro Devanagari thepawi chini Kokborokno chwngno mokol kana khaina nai tongmano chwng chajakya wngwi chwng tini homchang twiwi chwng protest rally khaio. Homchang hwnkhe hor, hor hwnkhe chini langmani jati, sikha tei jati abo chwng tulona khaiwi chwng tini jati twiwi chwng choba khaio. Kok hwnkhe mosi, chwng tamoni bagwi Roman script nang, tamoni bagwi chwng Devanagari no chwng chajakya ma wng. Abo ang kisa jotoni thani phunugwi rwano. Chwng tabuk agio nini o prithibi ha sakao jotono jani jar borok kebo ba kebo malai lai mani jani jar jati o jani jar script phano swi lai kha. Nini Chinese phano Hindi, nini Hindi phano Hindi, Devanagari phano Hindi, English phano Hindi, ja phano swi kha. Hai phano tabuk jorao bobo kaham no nai nai mani chwng salai nai nai mani chini bagwi hinkhe tabuk chwng Devanagari wngyawi Roman script chini bagwi belai khe kaham. Karon chwng lekha kwrwng, lekha rwngya, tangwi chanai, chakri khainai chwng jotono nugwi tongo. Chini mokol kolnwi kiyok kha mani chini doinondin chini langma bai kwrwngjak. Chini saban, Colgate, chocolate, blade, nini nanan tiyan manwi khwnwi bebak Roman script bai swijak. Abo to nini ani beboharni bagwi chini nangmani bagwi se swi ble. Chwng tumung Devanagari okhoro chwng twlang kha hwnkhe je aswk sara ha sakao aswk Roman script bai English bai swijak a manwini bumung rok doinondin chini nangmani bithi bwrai nangmani rokno chwng abo Roman, Devanagari bai chwng swi mano ba a company rokno maya. Haini bagwi chini bagwi bobo kwlai bobo kaham chwng kuchugo kana hwnkhe tabuk chwng romdi age chwng langun bai al chuwaio, langun al chuwai sani chwng gudal bai hatanwi mai boro, aboni pore langun bai musuk bai chuwaikha. Tabuk tractor bai chuwaikha. He, chwng age gudal bai hatano, tabuk gudal badiwi bobo development bagwi bobo druto, druto khachigwi man chwng tabuk dojar bai hatano. He, diba? Sara prithibi bai kwrwngnani, all world bai kwrwngnani hwnkhe chwng tamo nang? Chini Roman script chwng nang. Tabuk nini office, adalot, all India, all world, jani jar language tongo, jani jar script tongo, hwnphano office khe English bai tei Roman script bai abo sohoj khe rijak. Je chwng abono rwrwk phainai, chwng tabuk mai chalainai kok ba. Mai chalainai chwng hotel achuk laikha. Mai komon de songjak de nono boknai, na mai chwlam de boknai? Ha? Mai chwlam de boknai, mai komon de boknai? Obo khe chwng sohoj hinkhe mai komon. Obo tabuk nini nanan tiyan chini doinondin nangmani manwi khwnwi bebak si English si capture khaijak. Nwng Delhi thangdi, Bombay thangdi, ayang uyang thangdi, nini signboard, lama, lampra bebak Roman script bai swijak. Hinkhe abo chini bagwi kaham ya diba? Haini bagwi joto Tiprasa rok thani chwng killa wngwi, killani joto Tiprasa rok wngwi chini kobokmung jotono omo hai khe chwng khorang twi salainai. Jotono jagai jagai jani jar jagao omo hai khe chwng protest ma khainai, o Devanagari no tei Roman script ni support e, somorthone chwng jotoni thani ang kobokmung narwgo, omo hai khe chwng choba khainani bagwi. Hambai, ang tei kok bisi kolok salia, aswk wngthung chini Tiprasa Kokborok chini joy wngthung, chini Tiprasa rok kwplai wngthung, chini hamkrai wngthung, Roman script abo chini bagwi no tongna wngthung. Hambai.